Gwartheg, croeso nôl, a Tony yma efo'r Charolais. Richard, tiwdor efo fi, o Lanerfil. Da ni wedi cyrraedd encampwriaeth y Gwartheg Charolais. A mae yna heffar a tarw i fewn fan hyn yn erbyn ei gilydd. A Richard, be di fod fan hyn wan? Mae'r cystadlu wedi mynd yn reit bian bore yma, dydy? Da ni'n gorffen y Charolais wan. Ydy, mae'n ddorol iawn ac mae'r ddwy o'r un stabl os dwi'n cyffredin i. Odyn nhw? Yndyn, so mae diddorol iawn. So, a dwi'n meddwl bod y ddwy, os dwi heb gael gymeryd, bod y ddwy allan o'r un tad hefyd. So mae hyn yn eitha diddorol. Ie, ti alw yna, cwnde? Bowden and Davies. Bowden and Davies, na fo. Ie. Ie, mae'r ddwy o'r un tad, na chi digwyddiad dangos bod... Mae taro mawr ni oedd fan hyn y stalwm. Ie, so mae'n dangos bod yna eitha stamp. Ac o'n i sôn yn gynharach bod ddyn ariannog yma eis. Mae eisiau ddyn bodlon, pan awma beth bynnag gyda ni. Nath mae'r Charolais yn un o'r cystadlaethau cryfa efo'r Limousins. Mae'n debyg bod e wedi tynnu'r heffer yma ymlaen, ydy? Mae'n edrych debyg felly, ydy? Yndi. Ac y taro, mae'r heffer oedd yn ail oedd wedi dod trwy. Ydy, mae'r heffer oedd yn ail iddi hi wedi dod fewn. Mae'r taro yn mynd ar ail le wan, na fo. Davies yn bod yn ail. Gynta ag yn ail. Ag yn ail, fo sy'r ddoi, wel ardderchog. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ac wrth gwrs mae'r dyn yma wedi bod yn... Mae'n brydio David, Excel ag ati, dydy. Ac maen nhw'n canolbwyntio ar ddangos i Gwartheg a'i David. A mae rhaid ni wei, mae yna gorffurferiad o ddau na fyna'n does. A wedi rhoi buddsoddiad mawr i diwydiant chwarae teg nhw. Yndi maen nhw. A pan ydych chi'n troi allan stoc fel yna wedyn, mae o'n worthwhile yn dwi. Mae'n bonus yn dydy. Taro da, di. O, ardderchog iawn. Wel, dyna ni. Mae dwy gystadleuaeth byddnag, da ni'n ymddeherio bod ni fethu dod ar Gwartheg i gyd yna gymaint ohonyn nhw. Ond pan ddawr bencampwriaeth fawr gewch chi weld gorau pob bryd beth bynnag. Ac welwn ni ochr draw i'r ring yma, mae yna res o hyn ffordd. Ond yn fan hyn, da ni yn gorffen cystadlu'r Charolais yn y sioe 2016. A mae wedi bod yn fore pleserus, Richard. O, bendant, a mae fel pob amser, mae'r safon mor uchel, mae dod i'r brig fel un, ac yn wedi un brig dod i'r brig efo'r ddau nifel, mae hwnna'n eitha gam. A mae yna bobl ifanc cwt penner Gwartheg yma. Wy'n gwybod bod yna rai ohono ni yn hynach neu gilydd, ond mae yna lawer iawn o bobl ifanc. A mae'n beth hyfryd i weld yn dydy. Ac mae camoliaeth efo'r bobl yma i'r stiwardiaid sy'n y sioe yma. Mae yna bobl gwirfoddol i nhw i gyd yn de, ac o roi gwasanaeth blwyddyn i'r sioe rhwng popeth. Dydy o'n digwydd dros nos na dio? Tydi o ddim. Ac mae pob un o'r cystadleuwyr sy'n wanaeth o ba mor bell do nhw'n de. Maen nhw'n camol y ffordd maen nhw'n cael eu trin neu trafod yn y sioe. Mae hynny'n beth mawr yn de. Ie, croeso Cymraeg. Ac oedd hynny'r un fath yn Ffrainc pan dath y tîm pêl-droed Cymru draw. Wel, oedd wir. O'n nhw wedi cyrraedd calon pawb yn nhw. Oedden. A mae hwnna'n rhywbeth sydd ar Cymro. So'n gyfyrchiadau mawr. Dewch nôl y twni nes ymlaen.